Lakhain ko raisi Borjan MSC constituency angkang bukajan rong supi ward number troksi wopong terang arong bormanthi longka thareng tia hemalong Honserepi Kt Serlibon Engtipi aphan asam kepachok lapen ankechorap padopon Ingdeng thongke raisi ZKYF Borjan piningan ingkana farman rong thilu ke pathuak lamalong kedamtang prenifying ko ra ke thomarni anerlo apor bormanthi ovekimi KCS unit Honserepi Kt Serlibon Engtipi akupai ke lang nuajok lang ke jangpen aprandam juilo lapen alang liphan pre ingko ra phoarni karbiaron barim aron pen mean piponlo laso pen aphi jothom ni thom choksi asam pachok ponlo Pini prenify ingko raner keparni adap apor pen karbiaron barim aron pen hemalong arbung arphe ke champang thir ponsi arnam pharola pen thana siar thli ponlo kaduka vianta mesen mi at pensi claim dam pondera phi malom so isi project apor en ponlo Borjan Cultural Society Zone Amaipu Janasing Teron pen chipahem phu ponsi chunbang Janasing Teron pen aluhi pachinia por enlo lapen kinang soralam paklang ponlo Aluhiaman pen KCS Tiripi Humsing Be Hingchong Tiso Suren Hanse Sunil Tokbi Sarat Be Mongol Timung Daniel Be Rohila Rong Pipi Kaphui Teron Pi Mina Terang Piatum Chetong Dun Lapen Anparta Thongke Raisi ZKYF Borjan Tirikama Maipu Tensing Timung Lapen Borjan KCS Klembang Phu Bang Piatum Chetong Dun Aduntu laso pora hutsi bormanthi ovekimi KCS uniratum kilongdun asonamung kidoanta ki pipajer ponasai padolo Pining Borjan thongke raisi ZKYF hut bormanthi ovekimi KCS uniratum si third best teams anong e long ponlo lakadoka vyasai doanta misen pensi pachun ponlo bukajan penanantirang karbiang long life